My people, I get good story for una. This one na Edo State Market Vlog. I believe say people una surprise say, ah, Edo Market Vlog, wetin, where e go today? I dey one important shop, na wine shop, na wine shop. So before then, I go greet una. This time so, I greet una well well with the time when I dey watch the video, wherever you dey for Europe, any country you dey for dey watch this video, I greet una well well. This time so, new subscribers, I welcome una. Returning subscribers, I welcome una. This time so, I greet una well for the opportunity and the love una dey show me to dey watch my video. Seriously, I love una, seriously. We dey one wine shop now for Mission Road like this now. The man na dealers of wine. I say wine, no be children wine cost so. You see me so? Na dealers of wine, and you see, e dey buy wine from foreign wine, any wine you dey talk about. Say maybe say you dey bring wine come from abroad, you dey find wan buy am, e dey game. And you say maybe say e dey do, your sister wan do marriage, you wan just come surprise, you wan support am, say you wan buy wine for her marriage. Say maybe you wan let dem know say you don buy wine. You fit do business with am, you fit buy wine from am. Dem no go know say you don buy wine for ground. You say, "Ah, I don buy wine, go that place, go carry the wine." Edo State Market Vlog, do it yourself. Na be our own. No matter say you get person for Nigeria, but we will make am dey possible make you do am yourself. You see me so? In case your sister dey do marriage or you wan do marriage, say you come to Nigeria and do marriage for December, you are give wine plug. If you wan buy all your wine, alcoholic wine, non-alcoholic wine, beer, anything you wan buy concerning wine, anything, you fit buy them. As you dey abroad, so you buy them. If you come Nigeria, they go supply am come give you, or they go supply am go your house. You see me so? We go give all the shop plug. You no need to see anybody wey go dey that go you dey play you ojoro. But now we go inside the shop now. Now we go meet the man make give us update concerning wine matter. You see me so? I no go be only one no go dey talk all this matter. You see me so? I get the man by your side. He go tell us everything wey dey do. Abeg, no comot o. Na interesting video and you go see interesting wine. For you wey wan celebrate birthday, must don see old na 100 years, 80 years, 90 years. Better as dey reach ground. You wan buy wine for your guys, your squad wey dey come from Canada, wey come from US, wey dey come from Italy, for Spain, wey come do bobo with you. Just buy wine down. Na the shop plug I don give you so. Keep watching, no comot there. If una watch now, the place dey so sweet and beautiful. Tell me so. Good morning, good morning, good morning, sir. Good morning. We dey with this man. The man na big match down for wine matter. Any wine you dey talk for, as far say na wine, as far say na wine you just dey call. I never see say, I never really say the man no wine wey the man no get. He no get wine wey he no get, but I no go dey do the talking. I will let the man do talking by himself because whether I see so, amaze me. Maybe tomorrow I wan do marriage now. I don already confirm say wine dey. You understand me so? So I don talk, make introduce yourself to us and wetin dey do. Make let us know. In case you want to patronize am, you wey dey Spain, you wey dey US, you wey dey watch am for Switzerland, US and Japan sef, you deal with am directly. No get issue of fear say person wan chop your money. Oga, well done, sir. Yeah, good morning. Greet my people first. My people, na good morning o. Na me be Godfrey Demu, the CEO of Wine Life Premium Enterprise. Okay, now you don greet them now, they don hear you. You understand me so? Wetin and wetin you dey do for this place? Yeah, I'm into wine distribution. If you talk Pidgin, if you talk English o, 'cause my people still understand everything now. English you wan see knack, no problem. If na Pidgin you wan see knack, no problem. You see me, na me na Pidgin man. My people, we be distributor of major wine for Edo State, Benin City. As a matter of fact, we boast to be the number one ranking for wine distributors. True talk o. We are into juice distributorship too, and also even canned drinks wey we dey use for our party and for merriment. Okay, okay. As e dey be now, people dey watch you now. If they buy now, you ready to supply give them, 'cause people na their problem now. So some of them no wan dey involve their family, because if they give their family member, so, like some of them dey plan to come marry. You know what I'm saying? Now come marry from Nigeria, they wan buy drink. They dey fear who to trust. You know what I'm saying? They fit give everything but drink for your hand, drink and wine. They fit put everything for your hand. My people, A to Z of drink, from one to zero, na we dey handle am. Whether na for occasion o, say you wan do marriage, you wan do burial, you wan do birthday, na bachelor party, name am. So na we know how to organize am for you, to tell you the kind of wine you need. Even if na go reach cocktail, abi you be hotel owner, you wan dey sell hotel, abi you be club owner, we supply a lot of club here in Edo State. Na good thing you talk, na good thing you talk. So many of us wey dey watch us now, some of them dey get hotel for, many of my fans dey get hotel for Nigeria, Benin, na their investment for Nigeria here. Some dey US now dey watch us, dey get hotel. Abeg, I wan beg una. I love una well, abeg. This man, he dey sell good wine. You wey get hotel, you wey get flexing zone for here as your investment for Nigeria. Abeg contact this man, make dey supply you wine. Contact am. Na no be small pikin be for the matter o. Before I come put am my blog, suppose know say I carry put any person. Abeg go give us in, dey flow dey go as e dey ready to supply una. All right, thank you. So as I talk before, my people, e no get, we be A to Z for wine matter. E no get how you need am. Then if you be person wey dey sell for house, you get supermarket, we are wine distributors, so we can also supply your supermarket. You dey sell wholesale for house, so you wan be the major wholesale for your area, you come contact us. We are also company representatives in different brands. When it comes to Chivita, we are also Chivita distributors. If na Hollandia you need o, Exotic you need o, Happy Hour, name their product. Then if it comes to Fruta juice, we are number one Fruta juice distributor in Edo State. That one we pride ourselves inside because na we push that juice into market. So when you now talk about what about things wey people dey sell for house, apart from wine, we get Vitamilk, we do pets, we do can. We are also dealers in Guinness product and Nigerian brewery products. So we are the right person to contact when it comes to all this. Wetin you dey tell me like listener now? Say if person wan start drink business too, apart from say you wan buy from you now, say wan start, maybe say you dey Nigeria, say you wan do the business, or you wan open for your mama, or you wan open for your papa, make you do drink business for their area. Say you na you be shop plug to dey supply to mama. We not just only dey sell, we also dey do what we call consultative things that we go give you A to Z how the business dey run. We are not just by selling, but we also give you customer support. Okay. Even if you no get any knowledge about wine business before, we go educate you. We go teach you everything about wine. We go tell you the fast moving product and the slow moving product. So you go understand all these things about wine. So we have set up so many persons in wine business in Edo State here. And as we speak, so we also still get customers outside from Edo State, neighboring states that we still sell products to. You understand? So we are ready to set up people that are interested in coming into wine business free of charge. Okay, we will not waste time because all that thing wey we talk, maybe make first show us wine, make first carry us wine, maybe say we dey make mouth, we dey make mouth. My people, just stay one place, you go see wine, you go tire. You know what I mean? So just carry us. You want to start now for the wine matter now. You want to All right. People, if we want start to analyze, wine fall into different classes and categories. We get the cognac. Those ones are the premium brands like Hennessy, Jameson, Glenfiddich, and all that. Then we also get gin. Then we also get red wine. Red wine, we have various varieties from different countries. So we also have the categories of cream, Amarula, Best Cream, Baileys, and all that. So we also get bitters, both Nigerian bitters and foreign bitters. So we also get whiskey, different brands of whiskey, and even as well as brandy. You understand? So Mo start for red wine. Mo fit start, mo fit pass red wine before we go whiskey. For whiskey, we go the next one you call just now. But we go the one by one. Most of we red wines. People will like know the quality red ones when you get them. So, all right. Okay, my people, you know, we all know popular red wine. We know the Which one start for? Baron Romero, Baron Diva. We know the Four Cousins. We know all these popular brands. But I want to also show now some brands that are not, that are premium brands that we pride ourselves in. We are not just doing only common brands, but we dey do premium brands. Premium brands, yeah. You know, premium brands are things that make your shop, when you buy and make your shop unique. You understand? Because these are not brands I can see in every corner. Yes, yes. They are one of all these brands, and you see these brands are Castillo de la Reina. Okay. These are some of the brands we dey pride ourselves in. We are the major distributors of Castillo de la Reina in South South. Na only dem na get am. Make you no make mistake o. Na only where I come so now, they be major people for wine matter. I no dey boast them because say I, you know, I know say I no dey do careless video. Una know me very well. You understand me? So they be major brand. Anything they talk, so na true they talk. So me no go find this one from that place. You no go see am o. So also, you know, like if you see the cap when I wear, my brother, you understand. This is the Bon Voyage. It's also a red wine. These are premium South Africa red wine. They comes in various flavors and colors. You understand? Red, white, and And you know the popular red wines now, the Carlo Rossi, those are also a premium brands. We still get them available. Then we also get some that we pride ourselves in. We have Baron the Boss, Choosing, Cape Mo, Legend. You know, I can go ahead and name my brother, there plenty. Okay, okay. For the red one now, we no fit dey put am for each, dey point am with price now. Okay, we just talk from the, at those for the price now, for the lowest to the highest. How much? You know, we even get some red wine depending on the age that are even premium that you can even still get as far as 400 and something thousand. Okay. Okay, then the lowest to the highest. The lowest, we can still get even cheaper red wine of a carton of 6,000 naira. For people who want even do, E cheap, e cheap. You understand? So we still get both for big man and for the average person who want do party. So we can accommodate everybody. Ah, this guy shock me. E cheap, e cheap, e cheap. Now, na really OC, na really OC people. Abeg, no waste time o. Na so your boy come tell you say carton of wine na 12,000. Na lie o, don shock you now. Don shock you. Don shock you. My brother, for the non-alcoholic, we know the popular Eva wine, we know Pure Heaven, we know Chandon, we know Valletta, we know Saint Laurent. These are all available. You understand? Then come about champagnes. Champagne. Champagne, you know, we popular brands, Andre, Azilari, but there are some who we pride ourselves in, which are major brands. This is called Claudin. Champagne. Yes. But the uniqueness about this champagne is that e say shake and feel the magic. When you shake am, you see, e go become gold. Oh, wow. You understand? So I go for private house. Those people dey build duplex, they just put off your bar. But if you dey build duplex, I mean, this thing no do your house. Your house no be duplex. No, my brother, when you build your wine bar for house, and you want us to come, we come put assorted drinks where people go enter your house and see your bar. Invite una. Yes, now we dey set them up. Yes, na our work. So we dey follow big big duplex. That's why you call us say we come. We dey follow big big duplex for Benin like this now. So I dey give una update now. Una wey dey do duplex, wey dey follow me and wey still dey get duplex wey me know. That your duplex, if all these things no dey wey your cost so, no be duplex e be. Na hopeless. We dey go. So my brother, you know, this is just a shop floor to just try to, we try to manage to show samples of varieties of what we have. But all these things, we get them in large quantity. We get them for warehouse. Na samples wey dey show, na samples wey dey show. You understand? So the shop floor is just a way to display, you understand, samples of what we have. So if customer need them in truckload o, we go go warehouse, we go make am available. Okay, before I come, they say this champagne of a thing, say they get grade. Yes. Na truth? Yes, they get grades of champagne. Just like as I tell you, say there are some expensive champagnes, there are some, you know, Okay, like me now, me also get two flat now, but they still dey try two flat. I also get champagne for house. Like which level I fit play? No, someone like you na Moet you drink now. Okay, Moet. Na go put me for problem o. Na go put me for problem o. Na go pursue my helper o. So as e be now, my joke and pass, these guys are doing a lot. You understand me? So na we want make they do more for you. Wan open your eye. You wey fit say maybe to buy wine for party, your marriage na big deal. Wey start tell you say to buy champagne for your wedding na one kind heaven na earth, na lie. This man say he even dey arrange your personal house. Say if you do your bar, draft wetin go enter your bar for you, different different set of that. You wan like popori, you wan just come house come relax. So your bar dey respectful. So you say him dey in charge. You understand me? So you dey do hotel. Say once you dress hotel, you dey try dress hotel now. Ah yes, so for our hotel lovers, make I tell una one of the brand wey we just newly launch. We get this pina colada. Okay, show them. You know our hotel, they dey like to prepare cocktails. Show them. I mean, You understand? They dey prepare cocktails for their customers. So this is one of our brands, pina colada, and it's a very fast moving ones now. Now we get am. Okay, all this one, na what the price of this one? Na for carton, how much the price now for this one? Okay, for carton price now for this one currently, but my brother, you know say because of No, price dey change. Change. If you call tomorrow, say price change. Na Nigeria we dey. They go up, Just us now, come down. before today. But for now, the current price of this one now, a carton is 21,500. Very cheap. Very cheap. Today's date na wetin sef? 26, abi? Na 26 date dey tell us so. You know say Nigeria, if you call on the 29, price fit go change. You know what I'm saying? Na 26 date you tell us so, 26 of July, na we dey today. So, guy, you mention about other drinks, whiskey and all that. Have you never reach that place? My brother, if you, for example, now if you look on top of the counter, Okay, try look up. You see different brands of whiskey. You see Imperial Blue, you see Oak Whiskey, you see James Williams, you see Black Jack, you see McDowell's, Imperial King, Glenfiddich, Red Train, Black Train, Monte Richmond. There are many, RAF 18 years and all that. So my brother, there are many. So my people, abeg, I wan use God beg una. I no dey joke. Understand me? So this man say him dey ready to do business with una. Understand me? So e get another service wey you dey do concerning apart from buying, apart from make you dey render service. E get anything wey you dey do for this business? Yes, one thing I first tell my people say one thing we dey pride ourselves in, we not just only dey sell. Okay. You understand? We dey also dey give free consultations. You understand? One, if you come meet us, say, ah, see my pocket o, see the kind party wey I wan do. We will help, we will first of all get to understand the number of guests wey you dey expect, and we go advise you according to that line and according to your pocket. And you be surprised with that little budget wey you get, everything, drink go full your party. That is one. You understand? And so, secondly, if you be person wey be say you get hotel, one of the things we pride ourselves in, because in Edo State here and in Nigeria in particular, people are more concerned about fake drinks. Okay. Fake drinks, so they're full everywhere. So my brother, if you dey find where you need genuine drinks, you understand, we dey pride ourselves in all those things. Abeg, no see, because I wan shock them well well now. We go just point one or two places wey you see we dey supply drink. Na dem be number one o, because maybe na fit maybe I talk am with joke now. Oga go still point out some place wey dey supply drink for Benin. You know what I'm saying? Na fit maybe I talk am I joke now, say maybe I wan dey do one, dey do one. Na like, yeah, na true fire, you wan give you proof now. If I call all those people and all those enterprise, I dey give them free advertisement. Just make sure the area, which area? You know, but just make sure, you don't mention their name, just mention their area. As it stands now, we are currently supplying 15 supermarkets in Edo State. You see, I say, maybe I just want to talk, I just want to talk. Say, don't make everyone to talk. Sometimes, so, you know, so my sincerity, I no dey play, because why? I no dey do wetin the come say make me na bad person tomorrow. No, when I do business with this man, sometimes so. If you say your duplex don ready, say you wan furnish am for drinks, e dey ready. Housewarming party. So housewarming party o. You dey plan your marriage, say you dey come next month, September o. Must don see old, daddy don see old. They wan see you see come. Drinks dey, even the beer sef wey you talk about, e dey deal on, and na OCA matter. You understand? So I got you covered. No need to give you Osaro, Osaro go lose guard you. Osaro dey lose guard well well. Osaro go lose guard you again. So secondly, we also get some of our clients wey dey abroad. Okay, okay. You understand? Just like this morning, so one of my friend for Canada, he pay money into my account, the corporate account. He say, see when he wan do him papa burial, but he know say by the time 2 months time go reach for the burial, price go don go up. Okay. So he come say, okay, if he fit pay now, we say you fit pay now. You understand? We go store am down for you. But if e be product wey dey expire, even if e reach that time, you go bring your invoice. Na the way you dey pay, we go dey supply you drinks. Okay. We no go tell you say, ah, the price don change o, come pay another additional money. No. Ah. Una dey friendly, I no lie you. Una dey friendly, I no lie you. I no get to preach too much, abeg. I no to preach too much. But you talk about vodka, so my chairman wey dey mostly Germany, Spain. Na they call the Jando. Na they call Jando for Benin. They come Benin. They like to do vodka. I know them very well. All those wicked, wicked spirit drinks. They dey game. So how e be for vodka like this now? You know, vodka, we get Ciroc, we get Click vodka, we get One More vodka, we get Flirt vodka. You know the common one na Smirnoff vodka. Okay, okay. Then ones other ones wey be say e dey very unique and you no go just see am for anywhere like that. Na only this place. Yeah. Na im be this Fly vodka. E comes in peach and in different flavors. You understand? So if you need am for your supermarket, you need am for your shop, you need am for, you understand, for your hotel, na we be the right person. Just listen, so if things wey you no go see for that place, na you dey see am. Even as we talk so, customers full outside, na me dey distract them like this now. Because why? They wan come, make they see, they wan see make their order, make you dey supply, understand? So abeg, I no go too much waste the time because people, customers dey queue, dey wait now, understand? So oga, people go call you, they like to do business with you, understand? So but you know say if they do business, you no go get issue with money matter, say, ah, I transfer money, I no quick see alert or that kind thing, that kind issue, e no dey. No, at least we pride ourselves for being in this business for more than 15 years. Don't you? You understand? So, and for our reputation has spoken well for us. So we don go far for the business, not be today. And we get different branches. But for if person just come give you say they wan give you full marriage, a marriage make you be your both drink, both wine and beer and vodka, everything. Hope you no go disappoint, because people dey disappoint. I don do so many people wey dey wan supply wine go marriage, they dey mission dey play play, no see drink. You know, no be like that. Oga, one of the advantage wey we get, we sell, we go even deliver to your doorstep free of charge. Free of charge. Yes. No be joke o. We get delivery van. Once you order, you make your payment. The next thing, just open your gate for us. Simple. We don dey there. Okay, my people, I no talk too much. E get beer, e get other things. You understand me? So you call am na wholesale price. That one you tell me say na for the now now na price. You tell me say they see those 6,000 for those red one now. Some class red one get different different grade. You understand me? So as you dey pour am for higher one, so the price dey go up. If you pour am for the one your pocket reach, oga go give you. And what is surprise dey tell me say, e say im dey fit dey accommodate no matter how your pocket reach, go help you balance your this thing. You understand me? So just call and do business with am. No go cause akpolo again, osaro, make come lose guard you again, abeg. God bless you. I no go waste more time. Anyway, we go show you the beer, you understand me? So because we no fit chook mouth put now for many many things, because people dey now wey go and take customers dey outside, understand? Because they dey look me as I dey talk now, because they wan buy something, na we dey block them, make dem no buy something. Until I go see you again. This man, as he talk am, na truth. I no dey put 419, do business with am. No call me say, make I send money give am. Send money give am, do business with am. You understand me? So I no dey put 419 with, but I no dey quick do video. Help person wey say tomorrow go send am money, go say e run comot for Benin. No. Na dealer, dealer, dealer for wine and beer, any drinks, soft drink o, all those like cartons. Na im dey sell. Na just sample store, na just dey so. They get their warehouse. Abi warehouse dey, abi? Yes. They get warehouse. So na just sample store na we dey so. Okay, most of our premium red wines are usually from Spain, Italy. No, Italy and Spain, they have good grapes where they grow red wine. And most of our people, from our Benin people, when e dey Spain, when e dey abroad. Dey be Igbo sef, they bring. Yes, Igbo people, even some from Turkey sef, understand. And they dey abroad, they dey look for trusted people. Some of them dey contact me directly, and they dey sell the drinks, they come. Some go put the drinks for inside motor, sell the motor, but the drinks na im concern me directly with. Like, if you see this cartel, this is a Spanish drink. Drink. Na one of my person from Spain, na im send. I no even know this man sef. Na from social media na im me and am even contact. Then na im start to dey send this wine directly from Spain to me. So na me dey market am for am. You understand? So also we have some brands like that. So our people wey dey abroad, you understand? Most times you dey fear to put some drinks product for your people hand for here to say make dem help you sell am. You need a trusted wine dealer wey e get structure, wey go fit help you push the wine. We dey here kampe. Send the wine to us. Okay, that mean wetin your guy try to let me know say, you say for our brothers wey dey abroad, they dey ship wine come, ship car come, ship everything. You say for the wine aspect, they say if they bring wine come, they bring wine for 10 million come now. Your brother Osaro go sell, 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 sell 2 million, you sell, you bring the wine to me, you go to party. Say no, you no do one like that again. Say if you bring wine come, make you let am know if dey interested and if dey do business like that. I don't so, so no matter the quantity of wine you bring come, say you buy the full container. If you dey bring wine from Spain, from Italy, say make you contact am. You understand me? So some of our mama G wey dey Spain, wey dey Italy for like many years, they do wine business too. They dey bring wine from abroad, they come, and their sister dey lose guard them for the sales business. He say no, no, he no want make you dey do those kind things, say your money no come dey complete again. And this dey make discourage many of them no dey bring wine come again. Na only cloth and all those things, electronic they come dey bring come. Say you fit go back for your wine again, say make you dey bring wine, say he dey interested. Abi no be so? Yes, my brother. So abeg, we no waste much time. You fit call am, discuss anything you wan discuss with am. Until I go see you again on Edo State Market Blog. We love you.